Калмыктан Андрей Пугачев, Калмыктан Албан Абакумов. Андрей Пугачев мастадыытынан утумнаахтык дьарыктанар, онтон Оо, хайадара, уол! Дьэ, интэриэһинэй хамсаныылары оҥордулар. Андрей Пугачев уосанан хапсаҕайга интэриэһинэй хамсаныылары оҥортооччу. Маан Семеновы көрүөх бэтэрээт Хаарын үчүгэй түгэни мүччү кэбистэ. Албаскы көрдөрдөххүнэ дьэ туора буолар буолар. Иһиттэн тэбэр, таһыттан түһэр, тэбэр, качыргаалыыр киһи албаһал бөх. Андрей Бера, Баһылай Манчаары күрэхтэһиитин икки төгүллээх призера, универсальный спортсмен. 100 метрага оо, дүһүйдээх кыракыбайын олохтаах 11 эрэ күндэнэн кэлэр. Мас тардыстаҕына урдук дьоннору бүрүнэн аалан быраатты. Оп! Дьара, киһитэ албан болон тутуһаа дьэрдэ бу. Дьэ-дьэ-дьэ, туора болара боло, уолатта хадара түгэнди быһаасыа курдукта. Кыайбыттара финалга тахсыахтаах. Менемнерелле Катырин Потапов. Хоп! Дьара киһи удара дьабыта түттөбүтүттэ хаббан. Хоп! Дьэ, бии кими сүнньэ олох үчүгэйдэ. Инникке олох кыһаммар өссө үчүгэй буолар диэн. Мера. Дьэ, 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 дьэ. Ана дьаҕа түргэнник атахтыыр Андрей дьэ, олох үрдээх. Тэбэри оттон маан көрбүтүн дьүбээн, республика быйылгы чемпионун тэбэн түһэрбитэ. Иван Семенов быйыл республика 74 киһиттэн бастаан турар. Ону маан көрүөх көрүөх бэтэрээ түөрт тэбэн түһэрбитэ Онон оло чемпиондар грозалара. Оо, Яра Албан атаҕа хабаналла. Андрей Пугачев кыгархан балаһыня буолла. Оо, дьонно. Минута төдөнө сылдьыннаран ыраас кэйини хитестерне финалга таҕыста Алмаз Абакумов! Так көмүскөлү.